L'an 2034. La poussière étouffe le ciel. Les villes gisent en ruine, monuments d'un rire oublié. L'humanité s'accroche à la survie, miroir brisé de sa gloire passée. Des cendres, un étrange nouvel ordre est né, une société dominée par les clowns. Ils sont partout. Des visages en patchwork se cachent derrière des étals de fortune, dans les marchés dévastés. Des véhicules aux couleurs criardes crachotent dans les rues jonchées de débris, leurs klaxons jouant des airs de cirque distordus. Le rire, autrefois symbole de joie, résonne désormais avec une teinte désespérée et creuse. L'apocalypse, dit-on, a commencé par une blague. Un virus, aéroporté et rapide, s'est propagé comme une traînée de poudre. Il s'attaquait à la partie du cerveau qui comprenait l'humour, la tordant, la déformant. Le rire est devenu une arme, incontrôlable et mortelle. Ceux qui étaient immunisés, une poignée d'élus, sont devenus les gardiens de ce monde étrange et nouveau. Ils ont revêtu le masque du clown, symbole de résilience face au désespoir. Mais sous le maquillage et les sourires forcés, une obscurité se cachait. La voiture rouillée rendit son dernier souffle, toussant jusqu'à s'arrêter au milieu d'une autoroute déserte. À l'intérieur, deux silhouettes étaient assises, enveloppées d'ombre. Un homme et une femme, leurs visages obscurcis par les larges bords de leurs chapeaux de clown. Leur conversation, basse et urgente, était perdue dans le vent qui hurlait à travers les vitres brisées. L'homme se pencha plus près, sa main gantée tendant la main pour toucher son bras. Elle recula, son sourire peint un masque grotesque dans la faible lumière. Des mots tombèrent de ses lèvres, chaque syllabe aiguë et accusatrice. Il secoua la tête, sa voix un faible grondement de dénégation. La scène s'estompa au noir. Le silence tomba, interrompu seulement par le cri plaintif du vent. Puis, sur l'écran, une seule question flamboyait en lettres blanches. Who is the killer? Qui est le tueur? La nouvelle de la mort du clown se répandit comme une traînée de poudre dans les campements de fortune. Les chuchotements suivirent les chuchotements, chaque récit ajoutant une nouvelle couche de spéculation et d'effroi. Il avait été retrouvé dans sa caravane, une seule carte à jouer serrée dans sa main sans vie, un joker. Les funérailles furent une affaire sombre. Des clowns, leurs visages dépouillés de leurs teintes vives habituelles, se rassemblèrent autour de la tombe grossièrement creusée. Parmi eux se tenait une jeune fille, le visage pâle et tiré. Elle serrait la main d'un garçon plus âgé, son frère, les yeux rougis de chagrin. Personne ne remarqua la lueur de quelque chose de sombre et de froid dans les yeux de la fille lorsque les premières mottes de terre heurtèrent le couvercle du cercueil. Le clown mort, il s'est avéré, était plus qu'un simple artiste. Il avait été un père, sa véritable identité cachée sous des couches de maquillage et de rire forcé. Sa mort, considérée comme un accident par les autorités de fortune, laissa un vide dans la vie de ses enfants et dans le cœur d'un homme nommé Phil, un collègue clown et le confident le plus proche du défunt. La rage brute et dévorante déchira Phil. Il avait connu le clown mort, le connaissait mieux que la plupart. Ils avaient partagé des secrets, murmuré des rêves d'un monde revenu à la raison. Et maintenant, il était parti, enlevé trop tôt. L'histoire officielle, un accident tragique, sonnait faux aux oreilles de Phil. Il avait vu la peur dans les yeux de son ami dans les jours précédant sa mort, entendu le tremblement dans sa voix, la culpabilité le rongeait. Il avait annulé leur dernière rencontre
trop pris par ses propres angoisses pour voir le désespoir dans les yeux de son ami. Maintenant, il était trop tard, mais pas pour des réponses. Phil jura un serment, la voix rauque d'émotion, de trouver la vérité. Il trouverait le tueur, jura-t-il, même si cela le consumait. Son chagrin, cependant, était un compagnon inconstant. Il se transforma en une énergie maniaque, le propulsant dans sa quête. Il devint obsédé, sa propre santé mentale vacillant au bord du précipice, alors qu'il s'enfonçait plus profondément dans le mystère entourant la mort de son ami.